chaynallataq kachkan puerto de Qingdao, China, hina Chinapi kachkan otro puerto. Puerto de Tianjin, otro puerto en China mismo. Puerto Jebel Ali, Emiratos Árabes. Puerto de Rotterdam, Países Bajos, Países Bajos, Europapiña chayqa. Puerto Kelang en Malasia. Chayqa kay Océano Pacífico islakunapi. Puerto de Amberes, Bélgica. Puerto de Taoxin, Taiwán, estamos en 14. Otro puerto, puerto de Xiamen, China. Puerto de Dalian, China. Puerto de Los Ángeles, Estados Unidos. Ahí está. América, chayllarqa, hukchallarqa, puesto número 17. Los Ángeles. Y puerto de Tanjung Pelepas, Malasia. Puerto de Hamburgo, Alemania, Europapipas, Países Bajos, Alemania, iskayqa chayllapi kasqa. Alemaniamanchik chayakuchkan llapan machullay machu buquekuna, chaymantañataq riki rakinachkan Españaman, Portugalman, wakin llaqtakunamanñataq Franciaman, incluso Reino Unidoman riki Alemania. Y puerto de Long Beach, US. Long Beach, US, Estados Unidos kayqa, segundo puerto estadounidense, iskay kachkan rikaw. Huknin Californiapi, hukninñataq Long Beach nisqanpi. Chaylla. May México, Méxicopipas kachkanmi, pero may kasqachu. A ver, hay megapuerto en México, niykusunchik, a ver. Puerto en México. A ver. Construcción megapuerto. Ah, ya, ya. Paykunapas rurachkanku. Chayraqchusmi paykunapapas kachkan chay megapuertonkuqa. Veracruz chaypi kachkan megapuerto. Y megapuerto chino Perú, chayñataq riki kaynapi aw kay Chancaypi rika megapuerto Chancay. Entonces, megapuerto México, megapuerto Chancay chaywanqa 22ña kanqa. Bien. Chaylla chay megapuerto. Imananpitaq megapuerto? Pues chaymanqa chayan machulla. Machu buquekunaya. Mana uchuychakunallachu, ya. Como machullay machukuna chayan y chaymantaña rakinan, porque Europapi kasqa iskaylla, Países Bajos y Alemania, chaymantaña rakinan huk lawkunaman. Aw, ya imatapas Chinamanta cargaykunku wakman chayarun, ya, ya. Chaymanta Estados Unidos kachkan iskayqapi chayman chayan, chaymantaña rakinamun. Estados Unidosmantañam llapa productos chinosqa hamuchkan kay Callaoman. Chinamanta aparamun Estados Unidos, Estados Unidosmantañam rakimun taksa buquekunawan kay Callaoman, Chileman, wak hina Mexicomanpas, Centroamérica, Ecuador, Colombia, chaykunaman, Brasilmanpas, lawninta chimpaspaña rikaw. Chayna riki wawqillaykuna, megapuerto ninqa mega, o sea, hatun. Puertoqa normal, taksalla, hina, hina, hina normal buquekunap chayanan, porque chaymanqa chayan chay mega buques nisqankuna, machullay, machukuna. Aviontapas chayaq apan, llapa carrokunata, camión, Volvo, chaytaqa yaqa juguetita hinañam qipikurun chay buqueqa kay carrokuna, autokunataña, astawan chay autochakunata, uf. Warmakuna manachun rantiapunki carrochata pukllananpaq, cajachaman huntarachipunki achkallay achka carrochakunata, yaqa chaynatam apamun chay machullay machu buquekuna carrotaqa. Kunanqa kay Limapi, nisunchik ya, claro, Limapimi kachkan, mana huk lawpichu, kay Chancay nisqanpi, wak Huaral lawpi, chay mega puerto, chay qispiruchkanña, faltachkan aschallaña. Kunan wata diciembrepi arinqaku nichkan, wawqillaykuna pallaykuna, tinqa haykallañataq kachkan, yaqa pichqa killa hinallaña, porque julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre, ya diciembre arichkanaña kanqa nichkan, utaq mana diciembrepi atiuspaqa ya eneropaqa Ariaña, pero nichkanku diciembrellapaqmi nispa. Imana imaynanpi porque chaypi chay llapa hatun mercaderiakuna chay mercaderías navideñas pe Navidad, Año Nuevo, chay vacación periki llapa utilizan chaykuna rika más barato kanqa posiblemente llapa productokuna kay Perú suyupi rika. Callaoman Callaoman nichkani kay megapuerto Chancay nisqanmantañas apanqaku chayna nirqaykichik chaynalla kanqa huk lawkunaman Chileman, Brasilman, Ecuadorman y llapa llaqtakunamansi Callaomantaña incluso namanta Chancaymanta mana Callaomantachu incluso Callaomanpas wak Chancaymantaña pero buqueman qipichisparaqchun chayachimun ya no creo, no carrollawanñachá. Ya y posiblemente wakiq cargakunata kay megapuerto Chancayman chayarachimunqaku hinaspa apamunqaku Callaoman, Callaomantañataq qipichinqaku lawkunaman imaynatay ruranqakupas. Bueno, paykunapiña chayqa rikaw administracionpiña buqueyuqkunapiña rikaw llumpayta juntarunqa buquekuna Chancayman Callawnintañapas qipikunqakuchik. Llapa container riki qatinakamunqa wak Chancaymanta hasta Callao riki chaypaqmi antes ñanta riki sumaqta ruwananku porque kunan ñanqa hayninpa eneropi puririmuti uf manam kayqa llapa machullay machu chay contenedor carrokuna qipichinapaq hinachu porque chayqa congestión nisqanta rurarunqa huktam rurana uchayta mirachina hatunta. Bien, chayna kachkan rikaw. Bien. Entonces ña chayaramunña nichkarqanchik kay hatun hatun machullay machu chay llapa carga qipichina chayta bajarachinkuña ña churasqaña kachkan chay grúas ninku rikaw chay gruallas subichinqa bajachinqa cargata y carroman o trenman trentapas ruranqakuchik posiblemente otaq carrotapas riki trenta hina ruranqaku chaywan riki ya paquetekuna paquete paquete churanankupas ya cuadra cuadra ruwasqaña kachkan llapa chay Chancay muhuta riki lliw pampearunku pampearunku muhu karqa chay Chancay lawqa muhu kayna na muyurqu karqa chaytami lliw llapa allpanta qipiruspanku lamar quchaman montorunku llapa rumikunatapas kunan pampay pampay kakuchkan chayman chayakamunqa llapa mercadería y chaymantañataq riki huk lawkunaman apanqaku. Entonces ya llegó ya pues mama Boluartepas fotokunata tomanakuspan chayaramunña nispa nispa nichkarqa rikaw kunka chakichkanraq pero ya está tumpallaña. Bien wawqillaykuna panillaykuna entonces kayta rimarqanchik porque ña chayaramunña waka contenedor bajachiqkuna wakmi llumpay importantepas cargaqa imanma bajachinqaku subichinqa ña kachkanña riki wak churasqaña tinqa kunanqa llapa mercaderiakuna chayta qallarimunqaña riki chay megapuerto Callao funciona ima megapuerto changuero mecánico, ingeniero, electricista, ingeniero, no sé, ima ingenierokunatacha ña kachkanña convocatoria wawqillaykuna pallaykuna kaypi llamkapakunanku porque chaypi llamkakuqkunaqa achkata gananqaku y pura tecnología kakunqa llapa camarakuna kakunqa llapa sistema llapa monitor imatapas qhawachkanqa chayllantaña chip incluso chipwanchik waka llapa gruakunapas funcionakunqa karullamanta gruatapas manejanqaku en fin pero runata siempre necesitanqa riki aw ña convocatoria kachkanña achkalla achka runas llamkapakunqa nichkanmi claro pues qipiqkuna qipipakuqkuna mana wak machulla machuta qipirunkichu manamiki kay Huamangapi kay carga camión carga apamuqra manamiki ya manachu camión hamun suma sumaq tapayuq anchaynakunam contenedor riki anchaytam llapachanta riki chay gruaqa marqakun llapachanta camionnintinta marqakun hinaspanmi chay marqakuspan churaykun huk lawman huk lawmanta qipiykachi chaynam wawqillaykuna panichallaykuna ya entonces imatawantaq niswanchik chaymanta ña convocatoria kachkanña nichkanku, ña selección personal nisqanta ruwachkankuña. En fin, riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanchik mama Boluarte pasanqa riki Chinaman hinaspa chaypi parlarimunqa. Ñuqamanpas mallichillawaychikyá imachallantapas nispapas maña imakamunqa. Imatapas firmaykapusaykichik nispa imapas riki. Bueno. Ya entonces kaypi ñaqa puertomanña parecikuchkan porque ña kachkanña gruankuna. Bueno, chayta rimariyta munarqanchik hasta a ver qué más podemos decir kay puertomanta imatawantaq rimarisuanchik kay mega puertomanta. Chay convocatoria chaymanta rimarinchikña. Chaymanta este mega puerto Chancay. A ver, chaymanta imatawantaq, a ver, último willakuyta mega puerto Chancaymanta imatataq churaykamunku. Y chayta riki ñawinchaykunanchikpaq, a ver, kaypi kachkan riki, ya llegaron los contenedores o las grúas nichkanku riki. A ver, esto sí es de un día, de un día. A ver, kayta hinata ñawinchaykusunchik. We live in a world filled with media streams. Ima bullataq kayqa. Kunallan riki, a ver, churaykullasunchik algún. Ahora sí. No sé, chaypichu kachkan. A ver, vamos a avanzar. Sí, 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 sí. A ver, kunan kaynata churaykusunchik videota. Un ratito vamos a poner los videitos. A ver, a ver, a ver. Ajá, eso creo. En RPP Noticias. Listo, a ver. Volumen ya. Ahí está. Valeria. Sí, ¿qué tal Fernando? ¿Cómo estás, compañeros de RPP a nivel nacional? Nos encontramos en el megapuerto de Chancay, a hora y media aproximadamente de nuestra capital, con un cielo cubierto de un color gris. A lo lejos se ven los buques, por supuesto, tapados con esta neblina. Este día es un día muy importante para el megapuerto de Chancay. Nos acompaña Mario de las Casas, gerente de asuntos institucionales de Cosco Shipping. Mario, cuéntanos por qué hoy es un día clave para el megapuerto de Chancay y para el país en general. Bueno, hemos cumplido nuestro primer hito, la llegada, las primeras 5 grúas de patio. Son las primeras 5 grúas de 27 grúas que van a comenzar a llegar en todo este mes y julio. Y obviamente estas grúas, el nivel de automatización y modernización que tienen es de última tecnología, lo que da el inicio a un puerto de high tech a nivel mundial. El primer megapuerto y el único, entiendo, con mucha tecnología en nuestro país. Estas grúas son 5 que están, para nuestros oyentes que nos están sintonizando a nivel nacional, apiladas, juntas, que se van a encargar de descargar los contenedores de los buques que van a llegar aquí, a este muelle. No, te explico. Estas son las grúas patio. Estas grúas patio van a estar en el patio de contenedores, donde van a haber 15 grúas. Las grúas del muelle propiamente llegan la primera semana de julio, que son grúas que son el doble de altura. Estas grúas tienen cerca de 40 metros, las grúas del terminal, del muelle, van a ser cerca de 80 metros. Altura 40 metros, estamos hablando un poco más de un edificio de 10 pisos, un edificio de RPP. Bueno, es así, ¿no? Este es un proyecto sumamente importante y sobre todo de alta eficiencia, ¿ok? Es importante remarcar que son las primeras grúas automatizadas, ¿no? O sea, estas grúas van a estar al nivel de un sistema 5G conectadas con unos camiones que no van a tener tripulantes y también con las grúas de patio que van a ser las que van a cargar ya cuando venga el camión a recogerse su grúa. Mario, es importante remarcar que este puerto ningún equipo va a ser a combustión, todo va a ser equipos eléctricos, o sea, tratando de también llevar al máximo el tema del cuidado del medio ambiente y reducir todas las emisiones. Mario, a estas alturas del partido, esta obra, esta mega obra, ¿está con un avance de cuánto por ciento? Cerca del 84%, está el 83% y pico, ¿no? Porque van llegando los equipamientos y va aumentando los ratios de avance. Ahorita, como tú ves, estamos terminando las losas y a esperar que lleguen las grúas y sobre todo deberíamos estar conectando el túnel fines de agosto. Ahora, julio, digamos, es el mes donde ya se termina de llegar a instalarse todas las grúas que se tiene pensado para esta primera etapa. Julio es el mes donde se terminan de llegar las grúas. La instalación de las grúas y de toda la configuración va a tomar por lo menos hasta septiembre, octubre, ¿no? Nosotros estamos apuntando con mucho esfuerzo, estamos corriendo, pero como se dice, lentos pero seguro, con paso de plomo, porque acá hay mucha inversión y se tienen que hacer las cosas muy bien, pero nuestro gran objetivo es quincena de noviembre. Perfecto. Ahora, Mario, confirmada la presencia de la presidenta, hemos visto mucha seguridad el día de hoy, se ha armado un estrado también. Mira, lo que te puedo decir es que están viniendo las máximas autoridades, ¿no? Este es un hito importante, y esperemos que vengan, ¿no? La inauguración, la presencia del presidente de China también. Se supone que sí, no sé detalles de la inauguración, esto lo están manejando a otro nivel, ¿no? Pero lo más importante es que vamos a estar nuevamente en el ojo del mundo, pero como temas positivos, ¿no? O sea, el Perú vuelve a tomar el protagonismo que siempre lo tuvo históricamente de la época incaica, la época virreinal, y hoy día volvemos a ser el centro de América del Sur, la puerta de ingreso al mercado más grande del mundo, que es asiático. Por supuesto, amigos, ahí está, por supuesto, las imágenes que vemos de esta grúa, los primeros 5 que van a llegar. Mira, yo quiero simplemente dar un mensaje de optimismo al país. El país necesita noticias positivas. Hay que apostar, hay que soñar y que los sueños se pueden hacer realidad. Este puerto viene trabajando hace más de 14 años y hoy día ya es casi una realidad, faltando 5 meses, ¿no? Increíble, y la cantidad de que ese megapuerto, amigos de RPP, a nivel nacional va a generar empleos directos e indirectos y lo que va a dinamizar aquí en Chancay, al norte de nuestra capital. Bien, wawqillaykuna panillaykuna, kaypi uyariykullanchik, claro claroyta. Kay chayamusqan ñuqaqa chaychik chayllañachik chayaramuqllañachik kanqa nirqan, mana. Colocanankupaq, ordenanankupaq kachkan nichkanmi, son 27 grúas de patio con tecnología 5G nichkan, totalmente automatizado, casi un edificio de 5 o 6 pisos chaynas kachkan kunan wak. Y chayraq chayamunqa grúas de carga descarga wak lamar qucha patanpaq, wak lamar qucha patanpi churaruptinku wakchik funcionanqa nichkarqani, chaysi yaqa edificio de 10 a 12 pisos nichkanmi, pero chayqa julio killapiñas chayamunqa, kunan wak puntachallaraqsi armasqachaña funcionaqña chayamuchkan. Mana kaypichu fierrokunata aparamun, soldanqaku, armanqaku, nada. Hina kikin fabricamanta Chinamanta hamuchkan. Wak machullay machu gruakuna armasqaña. Wak wak huk buquepi hamuchkan. Pichqa, pichqallata apamusqapas. Armadito. Nichkankuta punchawmanta, punchawmanta. Yaqa killa chawpinsi llapa producto Chinamanta chayamun. Kay Perú suyuman. Porque primero Chinaman cargamunku, Estados Unidos Méxicoman chayan, chaymantañas ariki bajarachispa kay Perú suyuman apamunku, hinaptinsi demora entre 39 a 42 días chaynata demoran llapa productokuna chayamuypi. Kikin Chinamanta rantiwaqmi, pero chaynapi chayachimusunki cargaykita. Pero kunanja nichkan mana chaynachu kanja, manapas killapi chayamunqa. 27 días a 23 a 27 días nichkankuchu chaynallapiña chayamunqa wawqillaykuna panillaykuna. Porque kunan pedidota ruwanki hinaptinqa, a ver, kachkanchik a 15 de junio también pedidoykiq chayamunqa 28 chay chaypaqña o mas champaqraqpas chaynatam chay pedido desde China nispa ruraptiykiqa chayamunqa. Pero kunanja nisunchik ya waka Chancay funcionanman hinaptinqa hayka punchawllapin chayamunqa, menos de un mes, entonces ya julio 15, primera quincena de julio ña chaypiq chayamuchkanqaña productoyki ratuchalla chayamunqa. Entonces iskay clase grúa chayamuchkan, grúa de patio kayqa chawpipi colocasqa kanqa seguramente kay chawpikunapi churaykunqaku kaypi qhawasqanchikpi, ahí está, ahí chawpipi chay llapa carrokunamanta subichinqa bajachinqa y chay carga descargaqa mas machullay machuraqsi chay buquiman haypaq brazoyuqkuna imayna chay tecnología última tecnología nichkanmiki primer puerto automatizado nichkanku chaytapas automatizado manas wakna puerto kanchu punta puertokunaqa manas llumpay automatizasqaraqchu sino simplemente punta tecnologiawan riki porque chaytaq facillla cambiaq mana kanchu kunanqa riki ña era de 5G piña kachkanchik incluso 6G taña ruramuchkanku y wak 5G wanqa karullamantaña manejanqakupas llapa choferkuna nisunchik o maquinistas de grúa nisunchik ya choferqa karullapaqma maquinistas de grúa tiyay huk law tiyaykuspa oficinallamantaña manejanqa mana ni kikinmantachu chaypaq kachkanqa cámara, sensores, tukuy chay kakuchkanqa bueno kaymanta rimakuyqa mas rimakuy mejor rimarisunchik noticias internacionales nisqanmanta wawqillaykuna panichallaykuna wawqillaykuna pallaykuna wak Israelpi riki kunan paykuna lutopi kachkanku imaynanpi porque soldadonkuta riki pusaqta wañurachipunku chay Gazapi riki chaypi riki defendikurunku gazenses o gazatíes ninkuta paykuna hinaspan wañurachillanku riki kay soldadonkuta riki Israel israelkunapata o israelikuna israeli mana israelitachu sino israelíes chayna porque israelitakunaqa kay Perú suyupi chay Ezequielpa qatiqninkunam paykunam israelitakunaqa ellos son israelíes chayna rimay chay pusaq soldado wañusqanmanta waqachkanku llapa medio de comunicación 8 soldados israelíes murieron nispa waqaspa waqa publicamuchkanku pero pitaq waqan waranqanpi waranqanpi chay gazatíes wañusqanmanta mana pipas waqanchu chay israeleskunapas kusisqaraq ya tukuchkanchikmi chay llapa chay hamaskunata chay hamaskuna wañuchkan nispa pero ya wañuchkanqa warmikuna warmakuna uña warmakuna ima huchayuqtaq uña warmakunaqa wawqillaykuna pallaykuna ima huchayuqtaq según kay willakuyman hina nichkan riki kunan punchawllamanta rimaspa huk punchawllamanta rimaspa Gazapi kaqlla riki chay ataque karqa hinaptin 30 wañurun yaqa pachak kirisqa kachkanku huk punchawchallapi según Ministerio de Sanidad local chay Ministerio de Sanidad local chayta willakun desde Hamas chay qayna wata atacasqanmanta yaqa wataykamuchkanña 7 de octubre ya haykañataq wañurunku 1200 personas ¿no? Desde entonces menos de al menos 37.200 37.296 fallecidos gazenses mamallay mama 37.000 o sea, 37.000 gazenakuna chay Hamaskuna karqa manamiki llaqtayuqkuna warmikuna warmakuna chay wañuqkuna riki wawqillaykuna pallaykuna chiqap chay Hamaskunaqa riki uchkupi pakarayakuchkanku chay uchkullamanta wañuchimuchkanku soldadokunataqa tanto wañuy wawqillaykuna pallaykuna kakuchkan riki wak Medio Oriente lawpi. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Pide la edición limitada de Cloro CTCN con 35% gratis a solo 2 soles 30. Es un lobby brutal, es un lobby inmenso que está haciendo el Congreso de la República para tratar de derogar la ley contra la Publicidad yaykurukuntaqma kay transmitikusqanchikman kay mega Chancaymanta rimarisqam chay quedaron chay publicidad. Bien, ña hurquykullanchikña, con eso seguillasunchik. Tayta Putin paymantañataq nisunchik. Putinmi piñasqa kachkan hinaspam nichkan occidenteta, occidente nispaqa rimachkanchik OTAN, Unión Europea, Estados Unidos, Reino Unido, paykunamanta rimachkanchik. Paykunam chay uma tukuspanku, atiysapa tukuspanku, munaysapa tukuspanku, kay tayta Putin o ejército ruso Ucraniata atacayta qallaykuptin sancionta ruwaspanku qullqinta riki lliw decomisarurqaku, chayna nisunchik, decomisarurqaku. Kunanqa chay decomisasqanku qullqitas gastakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayta yacharun kay tayta Putin, hinaspan kunanqa nichkan chay qullqi gastakusqaykichikmantaqa chanintam pagapuwankichik nispa. Kaypi nichkan Putin acusó a Occidente de robo. Qamkunaqa suwarukuwankichikmi chay qullqiyta. Chay qamkunaqa suwarunan kankichik nispa wawqillaykuna pallaykuna acusachkan kay Occidenteta. Nichkanchik Occidente nispaqa. A ver, ya listo. Entonces wawqillaykuna pallaykuna nichkarqanchik. Qamkuna suwarukuwankichik qullqiyta, pagapuwankichikmi chaninninta nispas acusachkan. Ya, chayna pasakuchkan. Mientras tanto, ejército ruso riki lliw pachapi puririchkan nichkanku. Kaqayriki caza ruso, caza ruso ninanqa huk avión bombardero ninanchik. Chaymi chaysi riki Sueciaman chayarunman kasqa. Altunta riki wayranta riki hinaptinsi Sueciamanta qarquramunku chay buquita chay nichkan buquitachu chay avionta riki chay caza ruso nisqanta. Hinaspa paykuna nichkanku han expulsado un caza ruso. Kaynam defendikunaqa chay rusokuna. Manam pipas maypas kay espacio aéreo ninchik chaymanta rimaspaqa manam pipas maypas huk llaqtapa altunmanqa kay urpikunapa pawananmanqa mandanmanchu, porque manam Bolivia avionninta mandanmanchu kay ñuqanchik altunchikman, nitaq ñuqanchikpas Boliviapa altunman mana mandaswanchu. Chayqa claro y claro wawqillaykuna pallaykuna. Chaychik qaryaramunku riki aw. Hinaspa paykuna nichkanku hemos expulsado nispa kusisqaña kakuchkanku riki aw. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu astawanqa Cubamansi riki submarinos rusos y buques de guerra rusos chayarukun Cubaman, ya. Hinaptin Estados Unidosñataq piñasqa kachkan imaynama patio traseroymanqa patioymanqa rusokunaqa apamunqaqa arma guerrankutaqa nispa rabiasqa hinaspansi bueno qawamusunchikyá nispan Estados Unidospas mandaykamun llapa chay barcos de guerrankuta wawqillakuna hinaptinsi kay Cuba muyuriqpi barcos de guerra ruso y barcos de guerra estadounidense chay purikuchkan. Incluso kachka chaypi riki huk submarino estadounidense kachkan Elena de Bahía de Guantánamo nisqan lawpi embarcación ruso chayaramun kay isla islallami kay Cubaqa chayman nichkan hinatinqa chaysi riki yaqa guerra mismiriypaq hina kachkan kay Cubapipas. Huknin kachaykunman balallatapas chaychalla karunman causa kay Cubapi mismirirunanpaq riki. aw o bien Estados Unidos partemanta o Rusiamanta basta huknin kachaylla kachaykuchunqa chayllamiki paymi kachaykuwarqa puntata nispa kutichikunanpaq porque chaynamiki chay defensa nisqanpiqa. Aw chay punta kachariq valienten riki qipan kachariqñataq riki defendekuchkanim nispa igualito chaqa Israel manachu Israelta riki yaykurun chay Hamaskuna chay Gazamanta hinaspan wañurachinku chayllam motivo karun riki Israel llapa runakuna waranqan waranqantin wañuchinankupaq. Nosotros nos estamos defendiendo de los Hamas nispa riki rimakachaspa hina wañuchichkanku kunankamapas riki wawqillaykuna igualito kay pasakun riki. Pero yachanku chay ambos ejércitos nisunchik iskaynin ejércitokuna yachanku de que mana puntataqa kacharinmankuchu kacharinmanku pero ichaqa disimulawlla riki disimulawlla kacharinmanku insultaq hinalla hinas kachaykuspañataq riki makita qipaman pakastin chaynapi manam ñuqaykuchu manam ñuqaykuchu ninankupaq riki hinaspañataq paykunam puntata kachaykamurqa waqaya kaqaya nispa chaywan ñuqaykuqa defendillan defendikuchkaniku nispa hinalla chay armanku kacharinakunankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay buque de almirante de guerra Korsov chay riki kachkan kunan kay Cubapi buque ruso wawqillaykuna pallaykuna chay riki fuerza Ministerio de Fuerzas Armadas de Cuba nin riki arí chay buque rusom chaykamullan pero manam arma nuclearninqa kanchu arma normalkunallam kachkan nispa porque rimayqa kachkan chay buquepi chay submarinokunapis Rusia apamuchkan llapa armamento nuclearta Estados Unidos atacanankupaq chaynam rimayqa kakuchkan. Chiqapchu chay llullachu chay imaynaya o mirarichispachu chay rimakunku a propósito chiqninachinankurayku karianachinankurayku o peleanachinankurayku no sé imay chay motivo pero chaynam rimayqa kakuchkan. Rusia ha llevado a Cuba armamentos nucleares, misiles. Chaytam riki guerra qallaykuptinqa Cubamanta kachaykunqa llapa chay misilkunata Estados Unidosman nispa chaynata rimakuchkan. Incluso ahí está el RCTV Resistance chay chaynata rimakun. Ya. Chayñataq riki nichkanku riki imaynamá Cubamanqa cercachallanchikmanqa chayachimunqa nispas Estados Unidoskuna piñasqa kachkanku. Aw, pero según willakuyman hina kachkansa armas nuclearkuna, misilkuna Venezuelapi y kachkantaqsa waka Cubapipas ninkutaq. Maykama yachay porque chayqa pakasqa rimaykunaya son noticias que manataq hukninpas ninqachu arí kachkan nispa, mana hukninpas ninqachu arí kachkan nispa porque chaykunataqa pakanakunkuya ninmi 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 chayllata mirachinku chaypa sutin riki chay guerra fría, guerra fría imataq mana balata kacharinakuspalla rimayllawan ninmi ninmillawan hukninpa contranpi peleay ninan rikaw o simillawan peleanku rikaw simillawan huknin nin hukta huknin nin hukta huknin defendikun pay niwaptinmi kaynata ñuqapas nini nispa pues prácticamente yaqa uña ima niswantaq mana teléfono malogrado chay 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 pukllana kan teléfono malogrado yaqa chayta hina ruranku wawqillaykuna pero a propósito ruranku kayta mana wawqillaykuna pallaykuna kaytaqa paykunaqa mana yachaspachu utaq riki manan chaynachu nispa no sino a propósito wawqillaykuna pallaykuna a propósito chayta ruranku chaypan sutin chay guerra fría pues guerra fría guerra fría ninanqa utilizanki simillata o periodicota o radiota o televisionta chay periodistakunata utilizanki chay repetenqa kaynas waknas waknas kaynas kaynas waknas igualmanta riki hukninman sayapakuq chaynalla, hukninman sayapakuq chaynalla, chayna guerrapas kan. Chaytami Guerra Friawan sutichanku. Entonces ña chiqap chay almirante Korsov nisqan kay Cubaman chayarimusqa riki silbarukuniraq caray. Chayñataq riki, bueno, chay chiki kay Cubamanta rimariyman riki Cuba flotilla kaypi manichkanmi, aya kaytaqa manachus churamusqanichu, uraymanchu pasarusqani. Flotilla rusa visita Cuba nispa publicaykaramunku riki. Flotilla Rusias kay Cubapi tarikullachkan kay almirante Korsov chay buquichanku kaqaya, a ver, ahí está donde está el almirante, ahí está. Kaqay kaypi kachkan sutinpas, banderanpas kaqaya, banderanpas kaypi. Wifala ninchik ñuqanchikqa riki. Ahí está esas wawqillaykuna panillaykuna. Bien, chay Cubamanta ya karuncharikusunchik. Kunanñataq rimasunchik chay guerra Rusia Ucrania nisqanmanta. Kay punchawkunapi riki apakuchkan yaqa pachak llaqtakuna huñunakuykunku huk hatun huñunakuypi. Hinaptinqa, hinaptinqa hawkayay karunqaña, ahí está, ya están ya hablando nispa mistipi niswanchik riki. Ya chaqay rimanakuchkankuña. Kanqaña chay paz nisqan Ucraniapi. Un momentito, wawqillaykuna pallaykuna, manam chaynachu. Manam chaynachu. Kunan willasaykichik ñuqa imam kaqta ya. Porque sutikunata ukayna título ninku, chaykunata sumaqchata paykunaq churamunku. Ahí está, cumbre por la paz en Ucrania. Chayta apanku Suizapi. Pero ichaqa ñuqamanta allin chay cumbre titulun qhawasqaymi hinaqa, pero nisunchik ya aswanqa mana ni Rusiata ni Chinata invitankuchu. Mana invitankuchu. Hinaptinqa ima paz nisqanma kanja. Porque nisunchik ya llaqtanchikpi pipas maypas pelearonqa piwanpas maywanpas hinaptinqa iskaynintami tupanaykachinki hinaptinmi a ver kunanmanta ya amaña peleaychikñachu ya makita qunakuychik nispa niykutik makita qunakuspan ya kaykamallañachik pantaronchik chay makita haywanakuykus chaypi tukun riki chay lirio imamantapas. Porque manachun huknin rinqa hinaptinqa imataq pasakun llaqtallanchikpipas. Ah, paykuna qhipallaypi parlakurun, ya ñuqaqa chaytaqa aceptanichu. Lindamanta entre linda de Vinchos y Paqcha. Vinchos ninqa riki lindamanta, paykunalla Paqchawan kikinku puralla chayta ruwakukunku, nosotros no estamos de acuerdo. Paqcha igual también. No, paykunalla chayta acuerdo ruwakurunku, nosotros no estamos de acuerdo. ¿Ves? Entonces, acuerdo kanchu. Yaqa chaynatam rurachkanku kaypipas chay hatun llaqtakuna wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Imataq pasarukunqa kay Ucraniapi allinmi chay paz kachun nispa llapachallanku chay pachak llaqtakuna firmarunqa hinaptin. Rusia ninqa, un momentito, señores, ñuqataqa manam qayachiwarqankichikchu, a ver imakunata chaypi acordarunkichik, ah, yo no estoy de acuerdo. ¿Acaso ñuqa firmaranichu? ¿Acaso ñuqa chaypichu karani? Ari chaynaya kachun nispa ninay? No, señores. Manam acuerdochu chaywan kani, qamkunachik chay firmakurunkichik, manam ñuqataqa obligawankichikmanchu. Porque kunan Rusia qarituchakuchkanmi wawqillaykuna pallaykuna. Manañamiki punta o hukaqnin llaqta hinañachu. Manamiki kay Venezuela hinachu, Venezuelatamiki bloqueokunata ruraspanku wakchayrachinku hasta llaqta runakunatapas Peruman ripuychik, Perupim llapa puñukuqllaman llapa imata chay programa socialta qusunkichik nispa lliw Peruman mandaramunku llapa venezolanokunata, llapa suwakuna llapa asaltante chayaramuspa chaqwataña ruraruwanchik. Ah, porque llullakunawan, ah. Chay Pepe Causamiki chay chay ruraq kachkan, chay Pepe Causa, Pepe Calla, Pepe Causa ninkumiki. Chayna pasakunqa. A ver, hasta kay hatun organizacionkunapas chayta ruranku. Icha, a propósito de chaytaq ruranku. Ya, pero ninku riki, ah, está bien, vamos a buscar la paz para Ucrania, chaynata rimanku, aw. Pero asipaq wawqillaykuna, no sé, kaypi huñunakuqkuna yuyayniyuq runakunachu icha sunsu runakunachu huñunakunpas. Yuyayniyuq runaqa sutillamiki yuyaymanarinki. Pero kay sunsu runakuna tikrampata ruranku wawqillaykuna pallaykuna. Imanintaq chaypi Estados Unidos? Chay Cumbre por la Paz en Ucrania, amaña Ucraniapi kachunñachu guerra. Vamos a mandar 50 millones de dólares, 50 mil millones de dólares. Ucraniata armarusunchik, chaynapi pazta haypananpaq, hawkayayta haypananpaq. Wawqillaykuna pallaykuna, chaynachu chay hawkayay haypay? O sea, ñuqa nima rikaw, chay tupachispalla paqchawan vinchuswan tupachispalla rikaw, tupaylla tupachichkani mana chayna bueno, niman rikaw. Ya pipaq chay y vinchus chay lindata ya sumaq chaychik. Hasta te mando 500 huaracas, 1000 cohetes, cohetecillos. Sichum paqcha yaykumun hinaptinqa chaywan defendikunkichik. Chay ruwaymi allinchu kanman mana miki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynatam rurachkanku. Chaymi nichkani, no sé, yuyayniyuq runakunachu chaypi huñunakunku icha paqwaychu atiy huntaruptin lliw chay runakuna sunsuyarunpas. Ima rima ima chayqa. Vamos a crear paz en Ucrania. Por lo tanto, te vamos a mandar apoyo 50 mil millones de dólares chaypi armamento, hamukun soldadokuna hamukunqa chaywan defendikunaykipaq. O sea, chaynachu chay paz haypay? ¿Ah? O sea, paykuna pensamientonqa chayna. Paykuna imaninkutaq ñuqayku ñuqanchik armakurunanchik maqtachata hinatin runa riki o chay ima llaqtapas chay armasqa kasqanchikta qhawaykuspanku manchakuyllamantaña ama tupawananchikpaq. Porque sichum tupaykuwasunchik, insultaykuwasun o guerrayta munawasun chay armanchikwan riki pam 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 chinkarachisun chay llaqtata. Anchaynam pensamientonku kay upa runakunapa. Ah, estamos hablando pikunamanta Unión Europea, Zelensky, OTAN, Reino Unido, Canadá y principalmente Estados Unidos paykunamanta rimachkanchik. Chaynatam piensanku. Paykunaqa imaynatas chay paz nisqanta haypanku, hukaqnin alli allinta armarukun hinaspa manchachin. Ya, amam insultaykuwankichu, mana chayqa kaypi kachkan armay chaywan lliw tukuparusayki. Por lo tanto, no me insultes, antes munasqayta ruranayki. Kayta mandasayku, wakta mandasayku ruranayki. Manachum kasuwanki, te jodistes. Yaqa chayna hina wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynatam kay Estados Unidos apachkarqa chay atiyninta a nivel mundial. Yaqa pachak watañachusmi haykañataq desde 41 yaqa manam pachak wataraqchu desde 42 chaymanta pacharikaw 42 a ver 40, 50, 60, 70, 80, 90, 2000, 2010, 2020, 2000, 2020 kachkanchaw. Entonces yaqa 80 wata chaynata Estados Unidos dominachkarqa llaqtakunata, armakurun alli allinta. Ya, pero ya manam wakana Castillo kasuwanchikchu, por lo tanto hay que darle golpe de estado. A ver, Boluarte, ¿qué pasa? Congreso, ¿qué pasa? A ver, Castillo hurquy de una vez, a ver, Poder Judicial, a ver. Kaynata waynata asesoraykusaykichik ya, Castillo hurqunaykichikpaq. Este pata no nos hace caso. Mana chaynata ruranki chaynaptinqa ya jodikurunkichik llapaykichik. Anchaynatam Estados Unidos manejan llaqtakunata. Maytapi Venezuela, Venezuelawan yuyarichik Venezuelata imaynatataq ruwarurqa Estados Unidos. Antes kunan recuperachakuchkanña, antes kay pandemia, guerra Ucrania chaykunawan petroleonta rantichakuspa kunan qullqisapallaña kachkan kunanqa mistirimaypi niykamusqanki mana mala palabra kaptin ya se está achorando, o sea, en otras palabras, nuevamente el tayta Maduro. Maduro ya qarituchakuchkanña kunan ya tengo platita nichkanña qullqisapachaña kachkani ñuqaqa petroleotam rantichakuchkaniña kunanqa. A ver, señores venezolanos, kutimuychik ya, peor que Venezuela, Chaqa wakchay mirakuchkan nichkan, mana chaytaqa ñuqachu nini, sino INEI hina gobierno partimanta chayta rimamun. Chaymanta rimarirqanchik pata patachankunallata, Ayacuchopi, uf, tanto wakchay kakuchkan. Y a nivel mundial crisis kakuchkan. Ima nintaq kay gobierno, la culpa tiene Castillo pues. Chayri chay chaynata limpiakun. Ah, chayna chay Cumbre por la Paz, famoso Cumbre por la Paz, paykunaqa ruwachkanku. Armarusunchik Ucraniata, Ucrania ganaruchun Rusiata, anchaypim chay paz nisqanta hayparusunchik. Manachun Rusia perderunqa hinaptinqa manam kanqachu paz. Ucrania Ucraniata ganaruspañataq ñuqanchik kutiriykuwasun hinaptinmi ñuqanchik tikrawasun llapachanchikta dominaruwasunchik ya. No que mana munanchikchu Rusiapa manejasqan. No, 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 mana, manan. Chaynaqa qullqita qipichisunchik Zelenskiman defendekunanpaq. Ah, kunan ayuda haykataq chayamun chayanqa Ucraniaman chay Cumbre por la Paz rimarunku chayta 1500 millones de dólares chaynatas chayachinqaku yanapakuyta. Wawqillaykuna pallaykuna. Ña Rusia nin ña Zelenskita, señor Zelensky, amaña peleananchikpaq ya kaynapata firmaykusunchik. Ñuqaykupa ocupasqaykuta, kunankama ocupasqankuta dejaykapuwaykuña y waklawllamaña qamkuna kaychik, pero ichaqa amaña peleasunchikchu nin Putin Zelenskita. Pero Zelensky nin mana mana, no quiero cese de fuego, no, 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 no. Hasta llapachan allpa kutichipuwanaykikamam ñuqaykuqa peleasaqku. Aunque llapallaykus tukurusaqkuchiki. Chayna caprichowanmi kay Ucraniapi peleo kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Imam kaqta rimachkanchik mana manchakunchikchu mayqintapas ni pitapas y pipas manataq kaynachata yarimay waknachata yarimay niwanchikchu wawqillaykuna pallaykuna. Y kaypiqa mana mayqinman sayapakuspam iman kaqta rimanchik. Sí, ¿no? Quizá kay rimasqay wakintaq mana gustasunkichikchu. ¿No? Ña rimanchikña clave clave imaynan Estados Unidos llapa pachapi llaqtakunata nanachikun. ¿No? Paykunaqa nanachikun umallispa mistirimaypi nisunchik como patrón yaruspa o dominaspa ninku mistirimaypi dominando, pisando. Qamkunaqa runaymi kankichik ya, ahí está, propina. Llapa chay empresaykichik, llapa chay mineralnikichik, llapa quri, qullqi, llapa imaykichikpas ñuqaykupa kanan. Apakusaqku gratis y kay propinachawanñataqmi yakuchaykichikta ruwachipusaykichik, pusuchaykichik faltachkasqa, a ver, un apoyito kachkasqa wakchakuna llaqtakuna, vamos a mandarle su regalito, USAID, Made in US. Chaymi chay regalokuna USAIDmanta hamun, chay USAID markayuq. Chaymi chay Estados Unidos. Mana yachaqpaq, pero wakinqa Kachkan amiguchakuna Estados Unidos, estadounidense incluso. Así, porque llumpayta Estados Unidos pa contranpi rimani. Hinaptin hasta Facebookmantapas cortaruwanku. Kay amigucha kachkaspa, chunkay chunkay amigucha kachkaspa, kayqa wiraquchaq pinqayman churawachkan. Ya soy ciudadano estadounidense, llaqtaymanta mana allinta riman. Facebookmanta cortarusaq nispa cortaruwanku. Asikuni. Cortawachunña imatapas ruwachun, acaso chaywanchu ñuqa mana Estados Unidos contranpi rimasaq? Astawan rimasaq, pero imam kaqta mana llullataqa. Rusiapas defendiylla defendikuchkanqa. Ya niranchikña imaynatam chay guerra qallarirqa kay Rusia Ucrania. Hina ucranianokunam llaqta masinta riki chay rakikuy munaqkunata atacaspa wañuchirqan auxilio, auxilio, auxilio mana pipas auxiliaran hinaptinmi Rusia riki auxiliaykullan. Chayllaman chay guerra qallakuy hinaptinñataq Rusiata ninku rika, tú eres el que está atacando, tú has in, ima ninmi invasor nispa. Bueno, invasor chik invasor rikaw atacasqanrayku. Pero mana riki yanqamantachu chaynan kay runakuna riki tikrampakunata riki ruranku, tikrampakunata. Pastasa paykunaqa rurachkanku, pero armaspanku. Kay armakunawan ganarunayki Rusiata hinaptin chaypim chay paz kanqa, mana chayqa manam kanqachu paz. Yachachkanku de que mana Rusiataq ganayta atinqakuchu, astawan wakchayakuchkanku. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ay, a ver, ya son 9:41, mamallay, mama. Bueno, las 10 kamachik rimasunchik imanasunma. Qawarinchik hinaptinqa kaypi mana paykunaqa chiqaptapuni chay paz nisqantaqa maskachkankuchu. Ima sasama kay paz maskaqkunapaq. Bueno, Rusiam kaynata nin, bueno, Zelensky manaña mas qullqi gastayta munanchik amaña wañuy kachunñachu hinataña firmaykuy ninku mayna sasataq. Hina kay llaqtakunam kunan kay pachaknintin huñunakuykuspanku chay rimaqkunam icha chaymanña kay Boluarteq pasarqa Chinaman riq hinalla, pero manam lluqsirqachu. Manam lluqsirqaraq chayraq lluqsirqa. Bueno, kay wiraquchakuna Reino Unido, OTAN paykunam huchayuq kay guerra kananpaq. Rusiaqa yaykuruspan lliw kuchun kuchun purikuruspan niykurqa Zelenskita, señor Zelenski, ya firmasunchik pazta. Zelenskiqa ya, ya firmasunchikmi, pero primero retirakuychik firmanapaq niykuptinmi retirakuraku. Hinachkaptin chayarun altos emisarios de Estados Unidos, Reino Unido, hinaspa ninriki, con que Zelensky pazta firmayta munachkanki Rusiawan, ya perfecto, firmakuya munaspaqa. Pero ñuqaykuqa manam chay firmasqaykita aceptasaqkuchu. Hinaptin hinalla guerra siguikuchkan kunankama. Porque chaypi Zelensky firmarunman karqa ni kunan kay tanto wañuyta qawachkaswanchu karqa. Chay iskay llaqtallata dejaykunman karqa ni kay Ucrania perdinmanchu karqa mas allpataqa. Porque chay iskay llaqtakunaqa independizakuruspan nuevo república ninkuchu, nuevo país ninkuchu chaynallaman tikrakurunman karqa. Rusiapa defendisqan nada más. Pero kunanqa imataq pasakurun kay guerrawan sumllalla chay iskay llaqta manaña iskayllataña tawa llaqtataña apakuchkan, tawa provinciakunataña nisunchu o departamentos kay Perú suyupiqa chayna entendí, chaynataña apakuchkan y chay llaqtakunata ña anexión nisqantaña rurarun kay guerraman sumllalla hasta referendumtapas ruwarachinña. Kay llaqtakuna perdenqama porque kachkan Bibliapi wawqillaykuna huk profecía. Kay Putin o China o Rusia maynin kaspapas paykunam gananqa, paykunam kanqa chay último últimos tiempos nisqanpi munaychakuq runakuna. Más o menos chaynam nichkan hay que estudiar Apocalipsis, Daniel y wakin librokunata, chay libro este aumenta kachkasqam uyariqkunaqa. Bien. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kaymanta tukunanchikpaq paqarinñam rimasunchik yakumanta. Guerra por el agua. Tayta Papa Francisco, mana kay Cumbre por la Paz o acá Ucraniallapichu kachkan, no, mejor dicho, Suizallapichu kachkan, Cumbre por la Paz por Ucrania, Suizapi mana chayllachu. Apakuchkantaq G7, Grupo 7. Grupo 7 ninanqa países potencias, chaykunas parlachkanku. Nisunchik ya Estados Unidos, Canadá, Reino Unido, España, Francia, Inglaterra, chaykunachusmi kachkan. Porque G8 kara Rusiawan, Rusiata riki fallarullanku riki. Tenqa G7llaña puchurun, chay G7 huñunakuchkanku. Y paykunamantaq alli allintaya ruranku, aw, sumaqchata paykuna titulunkunata churakuykunku. Hinaspa nichkanku por la paz de Ucrania. Pero rimankuqa Rusiam perdenan. Ucraniatam ganachinanchik. Chaynatataq. Mana chayllatachu, ima ninkutaq vamos a apoyar Ucrania. Apoyasunchik Africata. Imaynanpitaq kunan paykuna rimanku África apoyaymanta, porque Africamiki rakikuchkan riki, aw manaña kasunñachu, Franciatapas qaryarunña. Y chay independizakuchkanku llaqtakuna. No tiene ya mejor apoyasunchik ya. Hayka watataq, a ver, paykuna gobernarqaku tanto, tantos ONGs famosos USAID, mana Africata yanaparqakuchu. Pero chay llapa recursos naturales nisqan suwanankupaqqa chay diamantes, quri, qullqi, llapa maderakuna, llapa chaypi llaqtakuna, chaypi yana wawqichanchikkunata apakamurqaku kay Perú suyupi kachkan como esclavo, pero mana yanapaqkuchu kay Africata, astawanqa suwaylla suwamuqku. Pero kunanqa nichkanku ama ñuqanchikmanta rakikunanpaq apoyasunchik, pero ima condicionwantaq apoyayta munachkanku? Ama chay recursonkunata Rusiaman, Chinaman rantikunankupaq, ñuqallanchik chay llapa recursonkunawan dueño quedananchikpaq yanapasunchik, yanapasunchik, no tiene chay llapa gobernantenkunañataq llapa imantapas hapichuwasunchik. Chay condición vamos a apoyarla, ¿no? Vamos a apoyarla. Chay llaqtata natin riki gobierno parlaykusun, señor gobierno, yo te voy a dar par de milloncitos, pero qullqichay kachkan, qullqichay petróleo y gasniki kachkan. Chayta qipikusuwaqku gratis, ya, pero ahí está tu milloncito, ahí está, toma tu milloncito. ¿Qué tal? Gracias, wawqillaykuna, pallaykuna. Chaykamam kay llaqtakuna chayan. Ñuqanchik ay kay Perú suyu sufrirqanchik chay desde Españakuna chayaykamusqanmanta, llapa imanchik qipikuy, llapa llaqta masinchikkuna wañuchi, abuelonchikkuna wañuchi, tukuy gamonalkuna chayñataq rikaw era republicanakunapi hacendawkuna quedakuykun gamonalkuna chaykuna munaychakurqaku. Chay tukurun hinatin kunanñataq chay famosos empresas transnacionales nisqanñataq lliw llapa imanchikta qipikuchkan. Pero kunan huk sutiwanña, concesión sutiwan. España tiempopi chay ma chay Españakunapa gobernawayninchik hina mana tukuchkanchu, kunan tikrakun, tikrakurun. Kunan huk clasichaña moderna esclavitud. Moderna esclavitud. Papa San Franciscopis chayman chayarun, paytapas saludanku, él está a favor del G7. Hay que apoyar a Ucrania, hay que apoyar a África, hay que seguir esclavizando a la gente. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaylla rimari karqa kunan ripuchakusaq pasachakusaq achka kachkan rimananchikpaqa aquí hacemos escuela. Escuela política. Ripukullami. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.